สวัสดีครับ Ngaˬ awˬ to Saˍ Biˇliˍ Htaiˇ liˇ kanˉ vawˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ hk'awꞈ Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngeh chaweh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto ji laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui 50 pawˆ biˇ ve Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ te tuˬ ve awˬ nyi chi awˇ nyi te leh suhˍ nyi, iˉ hpeꞈ ha pa 2024 hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ti law k'o, พายัพ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ paˉ hpawˇ mawˬ chehˇ ve yehˬ lonˉ chi law k'o le, ngaˬ hui bon lawˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui teˇ hkui gu heh peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto ji laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, laiˉ g'aˇ nyi ma hk'aw dawˇ haˍ chehˇ ve, dawˇ hkiˉ chehˇ ve, aˬ ma awˬ lawn cawˬ le k'o teˇ yanˇ, ngaˬ hui ลงทะเบียน ve aꞈ awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ bon pawehˇ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, hk'aˇ ลงทะเบียน chi awˬ teˇ g'aˇ ve 500 baꞈ ลงทะเบียน tuˬ yoˬ. 500 baꞈ nawˬ hui ลงทะเบียน te taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te shawˍ yehˇ tuˬ le k'o teˇ yanˇ, ngaˬ hui คูปอง nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. คูปอง oˇ ve chi 400 baꞈ awˬ hpfuhˇ le. Oˇ ve chi nawˬ hui caˇ tuˬ awˬ pon nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. 100 baꞈ leuˉ taˍ ve oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ ti ngaˬ ve, haˉ kuiˬ ngaˬ ve leh laiˉ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ shawˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ gu teh laˇ tuˬ ve chi, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le ลงทะเบียน te peuˬ law k'o, miˉ chaw awˬ hk'aw ngaˬ hui โปรแกรม keu a laˇ tuˬ yoˬ, ปากกา keu a laˇ tuˬ yoˬ le, dawˇ nawˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ keu a laˇ tuˬ yoˬ. Miˉ chaw teˇ g'aˇ teˇ maˬ g'a tuˬ yoˬ le. Chi ve awˬ ลงทะเบียน ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui chi hk'e te gu teh a ve tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, haˉ kuiˬ mui kuiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui gu heh peuˬ tehꞈ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi aꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Haˉ kuiˬ awˬ ti law k'o, daꞈ jaˇ ve le, teˇ bawehˇ le le ห้องแอร์ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o, i jaˇ awˬ kaꞈ 3000 g'aˇ haˉ hpehꞈ ve awˬ ti ngaˬ hui nawˬ hui awˬ pon gu heh a laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, liꞈ guiˇ tuˬ ve awˬ ti htaꞈ caˉ daꞈ leh le, haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ti liꞈ guiˇ kuiˬ awˬ ti พายัพ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ lonˉ ve le, awˬ ti oˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a liꞈ guiˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaˇ nehˬ yaˇ nu aꞈ kaꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti htaꞈ caˉ daꞈ leh le, daꞈ jaˇ ve mawˇ hawˉ kuiˬ awˬ ti nawˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ gu heh a laˇ tuˬ yoˬ le. Mawˇ hawˉ paˍ mawˇ hawˉ ma kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ maˇ loˍ tehꞈ k'oˆ leh, hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh 10 yaˇ hk'e cawˬ ve yoˬ. 10 yaˇ cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui bon maˍ paˍ shaˍ lonˉ le, laiˉ mvuhˇ miˬ ve laˬ leh bon hkawˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Dawˇ law ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Awˬ chawˇ muiˬ daꞈ tuˬ ve, g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ le. Hk'e k'o, teˇ ceuˬ lawˬ laˇ gaˇ ve haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui laˬ ve teˇ yanˇ zuhꞈ hpui le, aˉ boˆ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ yuˬ veu laˇ sheˍ le. Hk'e k'o, a shu yawˇ ve zuhꞈ hpui aˉ boˆ teˇ g'uiˬ hk'a dehꞈ yuˬ veu laˇ tuˬ ve htaꞈ lawˬ laˇ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve teˇ g'aˇ-oˬ, awˇ nyi te leh suhˍ nyi iˉ hpeꞈ awˬ ha pa 2024 hk'awꞈ, ngaˬ hui พายัพ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ lonˉ awˬ ti chi teˇ ti lo 50 pawˆ biˇ ve Htaiˇ liˇ bon pawehˇ lonˉ ngaˬ hui teˇ geh te tuˬ yoˬ. Chaw teˇ hk'aˇ mawˬ daꞈ tuˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ paˇ laˇ ve yoˬ. Mawˬ daꞈ tuˬ dawˇ law ve yoˬ. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ naꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ.